Okay, mbala tikisiko zany anareo ty mbala magnaraka staff agnatin'ny fampivoaran-tegna teto développement personnel zay miainga avy eto Tomasy Madagasikara. Mbala niavana tery tanjany ty atsika niany zegny atsika miagnazava mahakasiky ny power of association. Power of association. Ny power of association zegny raha fidegna amin'ny teny fody zegny ny namanao. Arakaraka ny namanao zegny no atonganao ho tonga amin'ny sehatra raiky tianao atongavanao. Okay? Tonga de ngala exemple zegny atsika izy koa fa vogno zegny anao zity atikisiko anao mitandregny tsara aveo zegny agnatin'ny toerana mangeny miaraka amin'ny écouteranao izy ka misy raha zegny tokony azo alainao an-tsoratra zegny aminazy ty ataoko fa angala an-tsoratra zegny anao fa raha ohatra ka tsisy raha azo angalana an-tsoratra zegny anao atikisiko zegny anao agnampody amin'ny vidéo ty satria itosy raha zegny ho azonao raha ohatra ka izy ka ampodinao mitodinkodiny fa raha ohatra ka indraiky voalohany fotsiny mety misy raha zegny tsy azonao amin'ny raha zegny zegny satria zay zegny ny fomba fiasantsika agnatin'ny subconscieusement zegny. Donc zegny tonga de fa izy atsika voalohany zegny hitantsika zegny power of association zegny amin'ny sport zegny. Izy koa anao zao ty zegny olo mbala tsara na misôma basket zegny na agnatin'ny olo araiky na misôma basket zegny anao de amin'ny voalohany zegny anao mbala tsy misôma fa mizaha fo zegny raha tsabony de plus que anao zegny mahay magnatony olo io mizaha le raha tsabon'ilay olo zegny de commence zegny misy raha zegny azonao honogno amin'ny fotoana zay zegny. Donc zegny amin'ny farany zegny de lasa magnano le tennis zegny anao andeha hisôma basket zegny na mbala tsy misôma anao voalohany izy koa commence zegny anao magnano tennis ary magnano tennis zegny anao magnano lamba zegny anao de commence mahay mariny zegny ndraiky jusk'anao zegny tafagnano le action tafisôma le basket zegny. Hitantsika koa zegny raha zegny agnatina salle de sport zegny. Amin'ny voalohany zegny anao magnaroko olo araiky mandeha mikotrana amin'ny voalohany zegny anao mba tsy efanao zegny le mikotrana fa rehefa zatra zegny anao magnatony le olo araiky amin'ny salle de sport zegny de commence zegny motiver zegny anao mba tikotrana zegny anao de commence koa zegny anao tafikotrana zegny. Raha ohatra ka namanao zegny mavita 50 asa hoe pompe zegny namanao zegny mavita pompe 50 amin'ny voalohany nefa anao zegny mbola départ au zéro zegny fa plus que anao zegny magnodidiny izy igny de plus que anao zegny motivé kokoa ary plus que anao zegny tia tsabo zegny amin'ny voalohany anao mavita araiky pompe araiky zegny vitanao mavita pompe aroy anao mavita pompe telo anao mavita pompe efatra anao mavita pompe dimy ndraiky jusk'izy folo roapolo ndraiky juska izy 50 zegny fa arakaraka ny faharetigny zegny magnodidiny le namanao zegny. Azonao izy ka azonao boka sy avazena zegny ambanao ahaizako hoe azonao na koa hoe tianao zegny fagnazavako hoe ny power of association zegny. Magnaraka zegny hitantsika koa zegny power of association amin'ny namagna l'école zegny. Io zegny arakaraka ny namanao l'école zegny. Raha ohatra ka anao zegny misafidy namagna mahay zegny à l'école zegny de lasa automatique zegny anao mitsabo le raha tsaboiny koa zegny anao satria mety hianatra amin'ny lera fianaran'ilay namanao koa zegny anao na dia mbala tsy mahay aza anao l'école fa rehefa minamagna amin'olo mahay igny anao de automatique zegny mitovy zegny zoganareo jusqu'à manomboka premier trimestre anao mbala tsy minamagna aminazy deuxième trimestre anao commence minamagna aminazy troisième trimestre zegny mety tsy fankalavitry loatra zegny note misy aminareo izy ka anao tamin'ny premier trimestre zegny asa hoe 6 zegny notenao midriky deuxième trimestre zegny lasa miakatra 10 zegny notenao troisième trimestre zegny mety azo 15 16 zegny koa zegny anao marikidriky le namanao magnodidina anao amin'ny école misy anao karaha zay zegny mahakasiky ny power of association ary raha koa zegny i raha zay koa zegny hitantsika amin'ny fiainana andavanandro hoe arakaraka ny olo namanao zegny no ampanonganao miakatra amin'ny fiainana satria zay zegny ny formule mahakasiky ny power of association ataoko fa azonao ny tsara zegny ny fagnazavako izy teo igny ataoko fa hainao izy teo igny fa za teto zegny jusky nagnazava tsotratsotra fo de isorako zegny anao mitandregny isorako zegny anao i raha samy namanao agny amin'ny vidéo ty ary isorako koa zegny anao tsy raté vidéonao amin'ny magnaraka izy koa mila fagnazavana fagnampy zegny anao izy ka nazo ty zegny amin'ny Facebook azadigny fa misy plus d'information ao zegny misy agnazavanao bebe kokoa mahakasiky ny développement personnel koa io miaraka amin'ny Wesley ary agnazavana aminao bebe kokoa hoe ino zegny raha tokony hoagna agnaty ato hoe satria mety misy information zegny diso.
fa raha ohatra ka anao zao ty zegny amin'ny YouTube zegny lien zay zegny ambelako ambany amin'ny description ao de azadigna zegny magnatona Facebook fa raha ohatra ka anao zao ty zegny Facebook azadigna zegny magnatona amin'ny YouTube zegny fa za zegny toujours mirasa fo amin'ny contenu karaha ty izy ka misy fagnontaniagna zegny anao misy raha tianao fantatra bebe koa zegny atokisako anao agnambela commentaire ambany ao raha ohatra ka mbala hitanao zegny tsy ampy ny fagnazavako hoe ny power of association zegny atokisako anao mbala vita amorogno vidéo ka karaha ty na soit hoe anoratra amin'ny commentaire ambany ao hoe karaha ty araka ny fahaizako ny power of manifestation zegny power of association zegny amagnaraka antsika na misimisy mbala niavanao tery ty temps zegny ty mbala mankaty anao fo satria andrasako fonao satria olombelo mitovy zanao tohiniko fonao satria misy raha zegny tokony ho azoko rasaigna avy aty andrasako anao ataoko fa nentin'ny fitiavagna za mitrabo raha zegny amagnaraka antsika na misimisy peace and love